Sti dîs passæts, cuant che tal bosc al era dut ros, a m'à vegnût in ment una fantonia che la contava la mê mo Pina, chela de la bolp de Meneghe. Jê, la mê mo, la conosseva ben Meneghe, parcè che chi de nicol i aveva vît prês e bosc, che a chel temp Meneghe al era dut dai Timoglians, e nome daspuò al è stæt vendût a chi da Penei. La fantonia al è chela de Svalt da Penei, che al era dut a taiâ legne a Meneghe, proprio cuant che i arboi i deventa ros. Sta de fat che, cuant che al tornava là dulà che al aveva lassæt a Rossac, a nol cjatava mai al toc de polenta e de formai, che al era so mangè de mesdì. Calchedun a i robava ogni dì al mangè. Passa un dì, passa doi, passa trê. A no 'nt podeva pi. Al saveva ancje scjupè par vede chi che al faseva sparî al so mangè. Ma nol era rivæt a capî ce che al sucedeva. Al terç dì a i sbrissa il vuoi tal cogol de le fuoie rosse, che al aveva ingrumæt par puartâle a cjasa par stradî le vasce. Alc a se moveva, ma nol era le fuoie. Orpo, al pensa, vi al è alc che a se mouf, che al è compagn de le fuoie. Ma no pò esse che la bolp. Uncuoi la va così, ma doman i pensi jo. Al dì daspuò al met sot al cogol de le fuoie una trapola e al va a taiâ le legne. Cuant che al torna, al mangè al è sparît, ma la trapola al era la bolp. Bela, grassa e rossa. Al cjapa una legna e i dà un bot, tant che la bolp la pareva proprio morta. A la met inta la gripia e a la porta a cjasa. Intant al pensava ce che al podeva fâ de la peliza. Magari un bel regâl a la sô Catarina, un col de bolp. Cuant che al riva a cjasa, al poia la gripia fora de la porta e al va a cjamâ Catarina. Ven a vede ce che ti ai puartæt. Ma Catarina al era daûr a fâ la polenta, no la podeva dî de fora. E a i dîs da di dentri: A beve un got de ega, che daspuò i sarès ducj doi fora a vede ce che la veva puartæt. Catarina la ribalta la polenta sul taier e la va fora tal cortîf, ma ta la gripia a nol era pi nient. La bolp, che al è furba, a la veva fat sôl fenta da esse morta, e cuant che Svalt al era dut dentri cjasa, a la veva fat un salt, a la era saltada fora da la gripia e a la era tornada dreta a Meneghe. A nol è facile fâila cun una bolp, che a 'nt sa simpri pi de una.